Actually, I worked on on Ukraine in Stockholm at the ministry at the time. And before the football championships, like with any big event like that, when we will have. Menim Ukrainanen tanışuvım daa Stokgolmde başlanğan. Men Yevro 2012 çempionat üzerinde çalışa edim. Böyle namlı vaqialarğa büyük eyecanen azırlanasıñ. Futbol mühlislerinen çalışqanda beterligini bekleysiñ. Lâkin bizim qorqularımız boş edi. Yevro 2012-sinde iştirakı meraqlı tecribe olğan. İsveçler ve ukrainler biri-birini añlav duyğunı yahşı köstergenler. Kiyevde abideni bile qoyğanlar. Biñlernen olar Ukraina paytahtına kele ediler. Mında olarnıñ lageri bile olğan edi. Er şey bitkende ise er kes evge güzel hatırlarnen ketken. I think part of that, I think, as you can see here in in the background, of course, the the most banal things thing that is connecting us is the colors of our flags. Menimce, bir-birini añlav sebebi bizim bayraqlarımıznıñ tüsü olğan. İsveç mühlisler ukrainlerni aynı renkli bayraqlarnen körgende, özüni evde kibi duya ediler. Futbol çempionatından soñ Ukraina içün büyük fırsat Yevrovideniye 2017-siniñ ötkerilüvi olacaq. People in general, but and also to the fans, fans Elçihanede biz İsveçreden çoq musafirni bekleymiz ve, elbette, seyirciler yarışnı öz mavı ekranlarda baqacaqlar. İsveçrede Eurovideniye rağbetlidir, çünki 70 senelerde bu yarış ABBAnı dünya yıldızlarınıñ sayısına kirsetilgen, em de birinci saylav qısımnı ve finalnı yarım ealisi izley. That and kind of take part, takes part in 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 voting for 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 their favorites. Then the the international one is slightly less popular, strangely enough. Elbette, sadıq mühlisler icratçını ötkerilüv ülkege ozğaralar. Ukraina içün İsveçrege özüni kene de körsetmege yahşı fırsat. 2017-nci sene bizim memleketlerimiz içün yıldönümli. 91-nci senede dekabr ayında İsveçre Ukrainanıñ mustaqilligini qabul etken. And Sweden recognized Ukraine as an independent country on the 19th of of December in in 1991. Sweden and Ukraine started development 20 yıl evel yanvarniñ başlağında ülkelerimiz diplomatik munasebetlerni qurdılar. O vaqıtta bizim ülkelerimiz arasında munasebetler faal sürette inkişaf ete ediler. 90 yıllarnıñ ortasında İsveçre Ukrainanıñ islâatlarına qol tuta edi ve onı devam etmekte. Bu işte yüksekke köterilüv ve tüşüv olğan edi. Meselâ, evelden ukrain ükümetiniñ meraqsızına köre, bazı programmalar qapatıla ediler, lâkin soñki eki yıl biz mustaqillik vaqıtlardan daa körmegen faal istilâ ceryanı köre bilemiz. Bizim devletlerimizniñ arasında faal ziyaret deñişüvi keçe. I've been here for for only four months now, for five five months. I came in in September last year and November was a particularly Soñki eki yılda İsveç nazirleriniñ 20 faizi Ukrainanı ziyaret etkenler. Men Ukrainağa sentâbr ayında keldim ve bu küz pek areketçen olğan. Bu devirde Ukraina prezidenti Stokgolmge kelgen edi, İsveçreyanıñ çetel işlerniñ naziri ise Ukrainağa cevap ziyaretini etken. Bu ziyaretler pek neticeli olğanlar, bizim devletlerimizniñ arasında yüksek seviyede bir-birini añlav olğan. Farqlı seviyelerde ziyaretlerniñ deñişüvi ola. Ükümet, memuriy, cemaat teşkilâtları çalışalar, inkişafnıñ istidatı balaban. Satuvnıñ seviyesi büyük degil, İsveçre kompaniyaları Estoniyağa, Latviyağa, Poloniyağa salım eteler. Onıñ mantıq devamı Ukraina olmağa kerek, müim vaqia birliginiñ imanıluvı olğan. Among the biggest investors in countries like Poland, Latvia, Lithuania, Estonia and Ukraine would be a very kind of logical next step east, which means that it's actually at this point very it it's a very good idea to export from Ukraine to to the EU. It's a bit more. Ukraina içün Avropa Birligine kirüv yahşı fırsat. Bundan ğayrı, ukrain istisalcılar içün o büyük fırsat. Biz satın ösüvniñ müsbet meyilini köremiz. Ukrainler İsveçreyağa öz yüksek keyfiyetli mahsulatlarını yollay bileler. Kerçek, bizim kompaniyalarımız bu saağa yatırım eteler. Ondan ğayrı, araba, traktor, telefon aletleri yapma saada işdeşlik meraqlı olur edi. Ne ise, onıñ aqqında da yahşı iş adamları tarif eterler. Bizim işimiz, ukrain ve isveç biznesmenlerge subet içün körüşmege yardım etmege. Fırsatları büyük, lâkin kerekli bilgiler yetmey. We are not neighbors, but we are very close. Actually, if you fly, it takes the same time to go to Brussels from Stockholm as it takes to go to Kiev. Bizim devletlerimizde umumiy sıñır yoq, lâkin ep bir biri-birinden uzaq degiliz. Stokgolmden Kiyevge, Brüsselge kibi ketmege mümkün. Şahsiy tecribesiz ülkeni sıqça telehaberlerden menimsenesiñ. Haberler ise er vaqıt meseleler aqqında. Onıñ içün özüñe ketip öz fikirini yaratmaq pek müim. Çünki Ukrainanıñ süreti, tek Rusiyeniñ tecavuzı degil de, o, balaban yerdir, keniş enlikler, güzel şeerler, tasil alğan adamlar. Başqa taraftan, ukrainler de İsveçre aqqında az bileler, ya o Kiyevden uçaqta eki saat. Ukrainians are very well informed about about Sweden. It's quite easy to go there, two and a half hours on on a plane and you will be in a in in a very different different country. Stockholm is a very interesting place to go for for a city weekend. We we have some Stokgolm, şeer zengin medeniyet yaşayışnen. Eñ özgün abide, Fuas müzeyi. Anda büyük gemi taqdim etilgen. Öz balabanlıqqa köre, yalıdan tek bir qaç metrge çekilgen ve batqan. Onıñ yerine on yedinci asırnıñ isveç geminiñ şekilini köre bilemiz. Stokgolmnıñ diger hususiyeti, menimce, şeerniñ merkezinde tabiy bağçalar. Tabiatlıqqa irişüv, isveçlerniñ milliy çizgidir. I think very important for for most Swedes to have this closeness to to nature wherever you live. If you are a fan of Astrid Lindgren, Astrid Lindgrenniñ Peppi Uzunçorapnıñ mühlisleri bala Junibargen bağçanı ziyaret ete bileler. Eñ belli şahis, Karlsson. Men siziñki 70 senelerde Karlsson aqqında yapılğan çizgi filmni begendim. Baş qaramanı daa güzel tasvir etilgen, çünki asıl nusqada o daa büyük yaramazdır. Mende eki ufaq balam bar, onıñ içün bala eglence aqqında çoq bilem. Oña köre, Kiyevde menim işten boş vaqıtım bala meydançıqlarnen ve bağçalarnen sıñırlanğan. Mında balalarnen oynamağa mümkün. Daa menim dostlarım Kiyevniñ medeniyetnen ve çeşitliknen meraqlanalar. Bundan ğayrı, mındaki mimarcılıq, kilseler güzeller. Raatlıq künge yahşı bir cedvelni tertip etmege mümkün. Kiyevden ğayrı, men Lvivni, Odessanı ziyaret ettim. Monasteries, you know, for for a city weekend I think that takes you a long way. More in general, I've been also to places like Lviv and and Odessa in in the city center with the very busy life, all the Lviv meni medeniy ayatnen, meraqlı meyhanlarnen ve soqaq çalğıcılarnen ayrette qaldırğan. Meni Ukrainada ziyaret etmek içün ana-babam kelgende, men olarnen anda barmağa isteyim. There are some big investments in the IT area, both Ericsson and Sigma, big Swedish companies that are active here. And I Bir qaç isveç kompaniyası Ukrainanıñ telekommunikatsiyağa salım etkenler. Sizde dünya iş bazarda qıymet kesilgen ustalarıñız bar, İsveçrede ise internet, mobil tehnologiya, kompyuter, oyun yönelişleri bar. Of course, this is something that has happened over a long, long period of time, this economic development. Actually, if you go back in time a hundred years. Daa yüz yıl evel İsveçre Avropanıñ eñ faqır ülkelerden biri edi. Lâkin büyük korporatsiyalarnıñ ve içtimaiy siyasetniñ yardımınen biz yahşı neticelerge iriştik. One important issue that I would like to mention here is the issue of gender equality, which is also something that Sweden is working on. Büyük rolni cınıslarnıñ musaviyligi oynağan. İsveçre onı dünya seviyesinde keçire. O, bir taraftan maliye inkişafını bergen, çünki ealiniñ çoqusı çalışmağa başladı, başqa taraftan, musaviy fırsatlar. Bu mevzuda İsveç ükümeti faal siyasetini ötkerile. Şübesiz, Ukraina islâtlarnı alıp keçire, Avropa Birligi vizasız tertipke qol tutqan. And very important reforms, including the 140 steps visa liberalization, visa freedom with the, with the European Union. Ukraina alğan vazifesini becergen. Ealiniñ arasında sabırsızlıqnı körmege mümkün, er kes tez neticelerni istey, ve bu, Halq eyecanlığı siyasetçiler içün planlaştırılğan islâatlarnı yerine ketirmege yahşı fırsat. Öyle qasevetniñ qıymetini kesmege kerek. Onıñ misalini biz 2014 senede körgen edik. Öz memleket içün eyecanlıq Ukrainanı diger memleketlerden farqlandıra. Should be very much treasured by by the political elite as strong driving force, something for them to use.